Cov kev fab fab li ntag. Maiv Txib muaj qab mus tau. Los sis os, kev phem dhau os. Tuav, tuav tsam vau sab nraud. Cov nyuag kev zoo li no xwb, peb tej tsheb liam tas rau no. Hauv tej no toj pob no, qhov zeb no. Pem no tsis muaj dej haus puas yog? Lub qhov dej haus os. Dej nag xwb. Ua khawb tej nom tuaj ua tej lub pas li rau lawv haus yog? Qhov zeb xwb. Tim no ib co Hmoob tab tom txiav quav kws sau tso tseg rau yog? Tsis muaj tas puas yog? Toj zeb toj tsuas xwb ne. Lub sij ua teb tau pom tawm pob zeb xwb los? Lub sij ua teb mus pom pob zeb tab sis lawv ua lawv dob tas lawv laij tas yeej pom hav liab thiab. Tag nrho cov neeg tim tej tuaj kwv cov dej hauv mus haus, lub pas hauv mus haus. Tag nrho lub zos no tuaj kwv hauv no. Nraum tej puas tseem muaj neeg nyob lawm thiab? Coob heev. Nyob toj siab yav pem no thiaj dab Suav Hmoob xwb na. Yog li npaum yog. Lub sav Looj Tus ntawm no thiab lub sav dab tsi ne? Qhov niag sav Looj Hauj puas yog? Looj Hauj. Looj Hauj. Tag nrho no kwv tij Hmoob kiag na. Kwv tij Hmoob xwb. Ib lub xov twb tsis muaj ib tug Yiv. Os, Hmoob nyob cov toj roob xwb, Yiv lawv tsis nyob. Tsuas yog cov tuaj mus kuav nib nyob. Cov toj roob zoo nkauj mus, tiam sis nyob ntshe kuj txom nyem mus khwv mus. Loov Lwj. Loov Lwj lawm. Muaj ib cov dab laug, yog kuv niam cov dab laug nyob tim no. Ib cov yawm txwv thiab. Tsev coob coob heev os. Tim tej ni los tsuas xwb os. Tsis tseem yog zov cov teb noj lawm txom nyem lauj, tsis muaj koob tib ua lawm txom nyem lauj. Yog no lawv mus ua koob tib tas lawv tau zoo zog. Qhov zeb xwb ces ua tseem zeb tseem tsuas lauj. Ua cas lub ntiaj teb ho yuav txawm tau ib qho pob zeb nyob li thiab lauj yog? Lub no haj muaj xwb ntag puas yog? Lub no haj qhov zeb. Tag nrho cov neeg no tsis tau ntseeg Tswv Ntuj puas yog? Tsis tau muaj ib tug ntseeg Tswv Ntuj. Thov Vajtswv rau. Tom ntej no yuav muaj cov los ntseeg. Cov zos Hmoob nyob ua ke, nyob tib nto nto no yog tom qab nws muaj pawg ntseeg mas ntshe yuav vam meej coob tshaj plaws. Wb mus rau cov twg? Mus rau puag nram qab zos. Qab zos ntag. Ua li. Hmoob nyob rau cov tsev. Cov kwv tij Hmoob ua los cov Nyab Laj ua. Cov tsev kaw qhov rooj tas lawv mus ua zog tas os. Wb mus puag nram cov qab zog no puas yog? Ib ntu twb muaj neeg nyob no. Nej tev li no khi tseem paub ob hnub pub nyuj puas yog? Qhov pem no mas no tshaj plaws li na, toj siab. No ces zaub nyuj tuag huv si. Lub tsev no nws muaj ib tug kwv tij los nyob ntawm ub qaum tsev saud na. Nyob ntawm kuv lawm saud na. Ces thiaj paub thiaj li tuaj thiaj li tias tuaj tag no ces los xyuas seb ntev ntev lawm ua tsi. Xyoo no ntshe nej pob kws qhuav heev tsis ua pob heev no os. Yog hab qhov zeb li ko xwb ces koj rau khiv los nws qhuav qhuav ces qhuav dhau cov cag twb tsis los av noog ne. Nej qhov no tej zag ris av los rau cov qhov zeb los tsis ris? Mus em cov av rau tej lub plas zeb cog ne. Nim no tsis tshua muaj neeg ua pes tsawg li thiab. Tus yav thaum ub mas ua ntau thiab. Pom pom nej hauv YouTube tej lawv tso tso e av mus rau saum tej tas zeb. Tshaj mus rau hauv tso. Ces tej lub qhov zeb me me ces chaw mus cog rau hauv. Txhais tes cev mus rau hauv. Kuv tiag tiag peb Hmoob nyob pem tej toj roob qhov zeb ces ua li ntawd xwb os. Nws coj nws tuaj ti niam tais ka tsis paub hais. Paub mas muaj no no thiab mas, coj nws tua kab es nws ho tsis paub yuav cov tshuab tua kab, nws yuav cov tshuab tua kab nplej rau ces cua kab tsis tuag. Ces coj nws kab toj no yog pob kws ib cag tas niam no qhov saud tuaj mas ntau tiag. No liaj tas tiag. Tsis zoo mas paub xyov yog ib yam li hais nyias muaj nyias hmoov los cas peb cov twm. Nej txiv ntxub ntxub cov ntseeg tshiab tuag nthi.